Etia moi gospel laga kotha kobo. Gospel ki ase koile, good news. Nagamese te bhal khobor. Bhal khobor etu ase. Aro gospel najanise koile apuni Christians ase kobo naparibo. Aro gospel nabujise koile ama khan salvation pabole chance nai. Aro Bible te main topic tu ki ase koile gospel ase, bhal khobor ase, good news ase, Bible laga main topic tu. Etu karne moi etu kobole ase. Okay, first te Isor pra dunia banaise, akas banaise, manu khan banaise, manu banaise. To manu bana tu ki karne banaise koile tai logor te fellowship thakibole karne banaise. Hoile bi manu tu hoile sin te girise, pap manu hoise. To manu tu pap manu hoise, etu karne Isor logor te aro duibar fellowship thakibole napara hoise. To manu khan tu sob dunia te kiman ase, pap ase. Pap kami kuri Isor laga osor te ahibole napare. To pap kami kuri to kot Isor para naloile kote jai koile to hell te, norok te jabole to 100% sure ase. To hell te jai kena kina thakibole ase koile to hell te jai kena mura khan to 1 minute, 2 minute piche te muri jabo, eneka nohoi. Hell te mura khan to, norok laga jui te mura khan to, tai khan to million, million years kandi thakibo, muri najabo. Tai khan namuri jabo. Tai khan to kandi, kandi thakibo. Chuli, chuli kena million, million years thakibo. Eneka la norok te jabole laga situation te eneka thakishe. Ama khan pap manu hua karne, Isor para naloa karne, Isor osor te ama khan ahibo napara karne. To eneka la condition te thaka dikhi kena aro Isor para, tai para bana manu khan ase. Etu karne tai bishi ama khan ke morom kurishe, morom kuri kena Jesus Christ to pathaishe. Jesus Christ pathai kena ki kurishe koile to Jesus Christ tai cross te murishe, tai jinda hoishe. Cross te mura to hoile ini manu khan sukur juli kena mura la nohoi. Ini tai kiba kurina mura nohoi. Apni karne, moi karne muribo koi kena tai aha laga ase. Apni hell te najabole karne, moi jui te namuribole karne tai mura laga ase. Etu karne Ephesians chapter 1 verse 7 te koa to hoile tai laga blood, tai laga khun para ama khan laga pap to phila dia ase. Aro Galatians chapter 3 verse 13 te koa hoile to tai cross te mura to hoile apni laga sin bukhi kena, apni karne curse manu hoi jai, hoi kena tai eneka murishe apni karne, moi karne, apni bachai dibole karne, moi ke bachai dibole karne eneka murishe. Aro First Peter chapter 1 verse 18, 19 te koa to hoile, tai laga blood para hi moi khan bachaishe. Tai laga blood para hi moi khan jui para moi khan ke bachai dishe. Moi khan ke salvation dishe. Ena koi kena ase. Etu karne ama khan Isor osor te duibar heaven te jabole karne kineka paribo koile to Isor laga blood para hi moi khan ke salvation na eternal life dia to hoile tai laga blood para hi dia ase. Etu karne eternal life to hoile, salvation to hoile ama khan bhal kam kura karne dia nohoi, ama khan sapha thaka karne dia nohoi, ama khan perfect righteous thaka karne dia nohoi. Ephesians chapter 2 verse 8, 9, 10 te koi kena ase, apni khan ke salvation dia to hoile tai laga morom para hi moi khan ke freely gift karne dishe. Ama khan bhal kam kura karne nohoi. Apni khan etu ke kun bi photani nokuribi. Etu to gift ase koi kena ase. Etu tai laga blood para kini kena tai cross te mura karne moi khan ke salvation to free eneka dia laga ase. Etu karne gospel ki ase? Bhal kotha ki ase? Bhal khobor ki ase apni karne? Bible te koa to apni karne ki ase? Jesus Christ ahi kena tai apni karne murishe. Tai laga blood to, tai laga khun to apni karne philaishe. Cross te tai dukh pa to apni karne dukh paishe. To apni muribole laga jaga te tai murishe. To etu opor te gospel ki ase? Etu opor te good news ki ase? Etu karne ama khan hell te najabole karne ki kuribo lage koile to Romans chapter 10 verse 9, 10 te koa. Apni mon te, apni la mon te, Jesus Christ tu moi karne murishe koi kena tai aro jinda hoishe. Moi tu namuribo. Na mon te Jesus Christ ke faith rakhishe koile, ama khan pra eternal life pabo koi kena ase. Apni bhal hoa karne nohoi. Apni bhal kam kura karne nohoi. Apni sapha thaka karne nohoi. Tai laga morom pra tai murishe. Tai laga blood pra hi ama khan laga sin philai dishe. Tai laga blood pra hi moikhan ke eternal life to, salvation to free dishe. Tai laga blood pra hi moikhan to etu hell, etu norok pra, jui pra bachaishe koi kena ase. Etu karne aman Christians manu khan, Christian to koi hoile bi gospel najanishe koile to aman Christian kobo naparibo. Aman pra koi salvation to kun bi napare, najane, kun pabole ase najane koi. That means aman gospel najane. Aman gospel najanishe koile to aman kinaka Christian ase kobo paribo? Jesus Christ apni karne murishe koa ke tak bi apni biswas nukurishe koile to, etu ke tak bi mon te naloishe koile to aman Christians ase kina kobo paribo? Etu karne aman ke salvation to free ase. Salvation pabole karne aman eku kuribo nalage. Eku kuribo nalage. Salvation pabole karne aman eku hard work kuribo nalage. Tai laga blood pra kini kena aman ke free dia ase. Etu ke koi good news. Etu ke koi gospel. Etu karne moi iman te rukhi ase. Kun pra huni apni khan ke Ishwar pra bless kuribi. Thank you.